La di aki mo te simba te. Den tu usulan jo mai salian nakua kami pabene si simba pa teona ada' to. Ke anu, inang mone semi tu simba, na den susi to. Tu bene duka itu. Oso. Alanna kua. Padai bisa nalo bisa. Ya, da'pami bumbun tama, kasallena, da'pami tama. Kasallena, da'pami tama. Iyo. Da'pami tama kasallena, da'pami tama. Oh. Mundur, mundur, mundur. Ya. Tara, tara. Natolannya tu mallelan mai. Yo. Anggi mo. Lanjut. Yo, sangatura pa, sangatura pa. Iamo, iamo pa. Suharam di Kepala Pitu ini, Om. Toraja Utara. Maroa kila, iya, Om. Ke sini kami Massemba' juga, Om. Wah. Oh iya. Tiroi tu penonton langke malassu maro na sorong-sorong tama, yo. Yo. Tidak ada dia yang patah. Malassu kami penonton. Tidak ada yang patah itu. Sorong-sorong kami. Karena ini cuma udah anu saja, hobi saja. Apa nakua ke naruku'i penonton lan mai. Yo. Dia pole anna lainan tu penonton. Ah, tu penonton Semba na pura mallai. Madoko komi mai Semba na. Kulari. Ya, jadi pissan mora. Belanna mata'ga'mo komi kutiro. Pissan mora, yo. Mangka duka mennalai te'ge'na. Satu-satu, Pak. Taman di pokok itu dah, tu tekku tarana. Yo. Male morike. Iya, iya, no, sangat turun, Pak. Nah. Sorong komi, sorong komi. Sorong, sorong. Sorong, bro. Oh, oh, sorong. Oh. Oh, sorong komi dolo. Sorong. Sorong komi dolo. Oh. Oh, oh. Asane, oh. Mundur, mundur, mundur. Loka rekke, loka rekke. Iyo, na, nani nasang balo' lanna. Oh. Karurung nasang mo tu lette'na na. Oi, mundur, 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 ah. Kadake ko to. Kalau to, tak bisa to, kamu. Yo. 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 Oh, oh. Hah? Melo kutiro, tae' nanu. Tomo. Tae' nanu. Ator to Kalimbuang. Oh, yo, tae' nanu, seimbang mo. Oh. Oh, oh, mundur. Mundur, mundur. Bumbun ni, bumbun ni. Tempe sukar ni. Mundur, mundur, mbea tanda. Yo, mundur komi. Mataka marka. Ma'pengucapan dari Jokal Lamasiang. Yo, pasirubananni pissan mora. Yo, pissan tong mora ya. Yo. Ianna soro' to, langsung bubar. Ia manna ria ke denni sibuttu na. Yo, na itu aman, aman. Oke, bila bubar maki ini, pemirsa. Udah malam juga. Ya, tapi tiada nama le dame ya. Yo. Sangatura pa. Yo, jadi nama kata sangatura langsung bubar. Iya ma, iya ma. Tama mi dame ma. Lemma. Pas dame. Iya ma, pas dame pa. Dame ma rokko dame. Takpa mi di pengkolla-kolla. Ya. Tegemme. Oh. Temo. Mata'ka mako mereka. Yo. Matius Paipinan, umba susi peraturan. Oh. Termasuk tae' bisa si Paipinan, bosku. Ya, tidak ada yang baku inja'. Ya, jadi kalau ada yang tumbang, diangkat kembali dan tidak ada yang marah. Seperti itu, bosku. Ya, dan anak-anak lawan anak-anak, dewasa lawan dewasa. Tidak, harus seimbang. Terlalu jauh ya, kita dimarahi kalau mendekat ke sana, bosku. Dan di sana itu tidak bagus jaringan, cuma di sini yang ada sedikit. Kalau bergeser sedikit sini, ya, harus di tempat, main game di tempat. Kalau bergeser sedikit, hilang lagi jaringan. Denne ramai to keno. Yo. Denne sonde ramai ke kapoi. Bumbun ni, bumbun ni. Yo. Bumbun ni tama. Bumbun ni tama. Yang coba, penonton, mundur, mundur. Mundur, mundur, penonton. Ya. Yo, terakhir lima tel. Ya, mau yang mentemo komi. Terakhir te, terakhir. Ianna te mi sisemba to, langsung bubar. Ya, mau. Siruntu', siruntu' mo. Tiro, tiro. Waduh. Iya. Takua to la siruntu'-runtu' kami. Ayo. Lagi, lagi, bukan. Berjalan serisi, balikan. Tiga pelai kami, lagi, lagi, lagi. Pelai kami. Jalan serisi, tidak antum siapa? Lagi mo. Lagi mo, lagi. Na jo patondok mi kan, apa semba? Lagi mo. Misa raka ke den to sangkang. La mitanggung jawab raka? Bubar mo kami. Susi kita te lako kita sola nasang ya tu karampommi. Kurre sumanga' sola nasang komi. Jadi ya to disanga mangkong ya to. Jo agi mo. Sisemba samani ki ate agi mo to. Kurre sumanga'. Dan natu berasa to bang kuncinna. Inde kunci motor. Dan na merasa to bang kunci motor inde. Ya tu kamu panitia, sirampu mo komi to. Memang kamu dibubarkan te semba. Kurre sumanga' tu kasangsian mi me pada lapu. Oke, kita pamit lagi, pemirsa. Kita pulang juga ini. Terima kasih sudah menyaksikan. Walaupun jaringan tidak bersahabat, tapi ya, paling tidak ada kita lihat sedikit. Oke, sampai ketemu lagi. Dan semoga sehat semua.